El llibru ye un amigu, colos sos momentos buenos y los sos momentos malos. A vegaes dan ganes de comelu, otres veces dan d'estrapayalu. Compañeru pelegrín, de cama, de mesa, nel bolsín, viaxeru impenitente que nos salva de la espera desesperanzada. Tranco raxu de xove no calitu, pomar en flor d'aroma intensu o carbayu vieyu y retorcíu. De cualesquier manera, postrer cadarma d'un ser vivu, arume de madera. Pa ocupar el desvelu, pa calmar la fatiga, p'aliviar la tensión, p'animar la comida, pa entender meyor les coses de la muerte y la vida, pa descubrir de ti lo más fondero, sacudite la entraña, devolvete recuerdos yá esquecidos, voces, golores y besos d'otru tiempu, pa encerrate nel so aru de fierru y atrapate, pa sentir que se detién el movimientu, desapaecen el tiempu y el espaciu y vivir n'otres pieles, nesos sueños. Pa entregate, llorar y disfrutar, reír, callate o xurar con cagamentos. Creador de mundos sin reinu, Olimpu de los dioses y demonios que nun viven más allá de los tos güeyos. Dende que lu abres, nun puedes olvidalu. Tien la llave del cofre los secretos. Contién palabres, l'únicu arma que nun mata que tenemos. Ye un llibru y solo hai que leelu.